Martang yang mahita mau lihat tema di oleh Tuhan di situ dengan dibasam nah opak lalaho kami sahat ke bagas tikyon terlalu mewala Tuhan di bagas tikyon bui merai pason ramar pungu lahu mamuji pasang abgal muna badie asa token oleh Tuhan yang mersari hatami di tonggo-tonggo nami ajari mahai marita todim tod di purbadia asa waktu siami jalabu lahu kami na obar tulungan roham terlalu mubili na posom na lahu makatan hatam ajari oleh Tuhan leon gugu do bisu asa margugu jalan merbisu na posom dina lahu makatahon sian hatami asima roham mangasahon kurang namu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuhu amin. Horas madihita sa luhu na damang do dayan halongan itu hatta Yesus Kristus hatani di bata nagabi turpuk jamita di minggu tasedarion ima di minggu letare tanggal 10 sia Maret 2027 dienet sian surat ni penggalim Yohanes midusia mamuk kemai sian ayat 35 sah rodi ayat 40 sada songona mahatan itu hatta tapa itu madibagasa rohata ganuk di bege Yesus ma naung di pabali nasida ibana jadi nina mamadok ibana dong jumpangsa na porse adoho di anak ni jolmai dongi nina halaki ma mangalusi ai sidoi Tuhan asa huwa porse ibana jadi didok Yesus ma tu ibana nani idam nama katai doho toho ima ibana gabe didok ma na porse adoha alai Tuhan laos disabba ma ibana dungi didok Yesus ma mabuan uhum do ubahen naro ahu tu portibion asa marnida akan asa marnidahian jala asa gabe mapitung akan marnida jadi di begina deba sian akaparise narap dohot ibana mai jadi didok matu ibana datung dohot hami mapitung jadi didok Yesus mawatu nasida aw nama pitung hamu gabe somar dosa hamu alai didok hamu do namar nida do hami gabe hotma dosa muna ido anggo sahana damang do denang na holongan itu hatta Yesus Kristus ya na gabe topik manang teman ni minggu tasedarion ima las niroha diaka naung jupangan Yesus hurian itu hatta adora satu bagas turpuk jamita tadi bagas atikyon adong masa ada barita namar dongat puda disada luat adong masa ada gereja manang sada bagas joron itu hatan ini hulu disada padita disada tiki jala somal do amat tapadita on molo garuk hari minggu sepitor disamu amat tapadita do akarwas ni huria narola homar minggu di gereja topak mari sadatiki arong maros sada halak ama ruas ni huria jala pitor las dorohane matapaditon disamu Muhammad tadidok bahwa rasamang selamat hari minggu ina matapaditon Roma matai pitor dia lusi do bahwa semamang paditanami selamat hari minggu inna jadi Roma amat tapadite mandokon bah di dihala ina ngamang song nasarap pakamu ina matapaditon Roma mate mangalusi toy mamang margati hamido inatta inaing menjaga jabu do danak ninna amatai Roma mate badite bandok ido tiamang inna jadi pada cerita masuk ma permingguan hati hai jadi topak mengusai di hari minggu naik songona somal tonga mata paditon sepitur disambu do kerus ni huria jala Roma muse inatani amat tanak kaningani Roma mata padita medokon bah ora sinang selamat hari minggu dina ina amat paditai Roma inat mendokon bah ora semamang padita nami selamat hari minggu sehat do minang ina mata paditon si amang ina jadi do amat padita ima bah bang sedang rapak kamu dola amang di dia amang inang Roma me inate mangalusi to imay amang padita nami
so ni majahuru mergati hami amang na nganari minggu marminggu mata jadi sonari maja musim marminggu asa adong majaga jabu doh takar danak ina amat ina tai tu baditai baik dia tia inang ina baditai ma jadi dung arupi jari tupak ma adong sada pesta adat jala peston ima ruas ni huriyai HP dung dapat pestai Jepang mamuse amata paditon dohot amat tanak keningani keluargai di pestai jadi roma mata padita mandokun bah ora sama buaka bersih dola amang ina mata padita ma tu amatai jadi roy amatai dengan rasa semangat ibana ala di pesta bah ora sama mang padita nami inna sihat do amang bah amang sihat do ina matai tu padita sihat amang inna jadi roma mata padita di hukuma ban hala holan hala amang utong ro tu pesta inna jadi roma matai mendokon daw ngamang inna rapat do hami do inata do sudi kada danak ro do hami tu pesta robongan do hami inna amatai marubani tu paditai jadi roma mata paditai disukum bah idu ada mang inna jadi isi menjaga jabu amang inna mata paditai ma tu amatai jadi dengan semangat amatai mengalusi paditai betul atau marubani dialusi bah si belek ya mang inna oh idu ate inna mata paditai Allahu memarhata met amata paditai di dok ma bah itu magerija merminggu dan bui rapak hala amaton ikut narong nama jaga jabun narohana HP mulu tu pesta bui donasi darobongan jala adong nama jaga jabunan inna HP namar hata beton amata paditai tanpa sadar dibagi amaton hatani amata paditai jala las gabi maila ma amat taon mabigi hatani amat paditai las memuka ditiki gabi marjaji mamatai ikon rakna sida lahomar minggu tu bagas joron itu hata huri itu hata ne holongan di bagasan Kristus Yesus di julun diturpuk taon ditaringo tido imasada las neroha nisa halak nama pitung mulai sian hai tehonna bahkan mulai tubuh imana tu bertibion dang mernida manang mapitung ibana alani idang boy di ide ibana haulion ni portibion jala dang boy di ide ibana songod dia do ulini ropani na tutuana ala mulai sian tubuh ibana nunga gabe halak nama pitung ibana jala las di baga saturpuk todo di hita damur holang itu hatta Yesus Kristus ima ditikin apa jupang ibana dohot tu hatta Yesus jala ima lada las ni rohani ibana di hati hai ala dang pajupang ibana dohot tu hatta Yesus jala las di palua manang di pamalu tu hatta Yesus ibana sian si taonon nanya depan ibana mulai sian namenek takas tabereng di hidana punya holongan itu hatta Yesus Kristus nang pinatupan itu hatta Yesus tu ibana tada halongangan nang pinatupan itu hatta sian nama pitung ibana gabi bui marnida ibana holan marhiti-hiti hatta nang pinasahan itu hatta Yesus ibana dari suruh ibana lahu marsuab tu batangai gabi mernida ibana alan hido dihita da punuh longan itu hatta jalalas domutusido teman diturpukton las nirohan yakka nang jepangan Tuhan Yesus damang do deneng na holongan itu hatta marhiti turpukton adong do manang piga adong do dua nalahu si pahorohonotta jala nalahu si pahusorota
las nagabe si ulahonota di permulot ta sigano bari na perjulu ima haroroni tu hatta tu portiwan mabuan perubahan manang mereformasi damang do dengan holongan itu hatta takas na kening songonang taberengi ima sahalak nama pitung sian hatutubuna dirubah manang dipai baru manang direformasi tu hatta Yesus gabe bui ibana marnida haulion di portibion bahkan dang holan si malolongna dang holan matana na dibuka tu hatta Yesus alai doho do mata di partodionna naun biduka di tu hatta Yesus gabi boy di ide ibana hagugoon manang boy do di ide rohana di ide haporsionna halongangan na pinatupan itu hatta Yesus jalalas di tadda ibana boy ibana pa Jepang doho tu hatta Yesus dihita na puno holongan itu hatta ape molo di tradisi manang di haporsiaw di halak Yahudi hati hai molo adong sada parukilon manang sada namasa sada parsahiton tu sada halak dia tong nasida doi ima alani dosa sian haitehonna alani dosa ni akana tutuana alani dosa ni akau puna manang akalani dosa na sendiri jala molo halak na mangadopi sito manang mangadopi parsahiton na songono saya di pada do manang saya di papulik doon sian aka perpunguan ni hal Yahudi hati hai alani ido di hidara pun holongan itu hatta Yesus Kristus takas do di hata tu hatta Yesus tu halak nama pitungi nihinan naung mernidai di buah do ima haroroni ibana ubay naro ibana tu portibior alani do di hidara pun holongan itu hatta takas do di hati dakun ibana songo dia pabahenan itu hatta Yesus tu ibana sendiri buhape di dokon halak Yahudi manang halak Parise tersingut aha naung di jaloni ibana aha halongangan naung pinatuban itu hatta Yesus tu ibana disukun halak Parise do ibana jala di hati dakun ibana doi bahwa holan ala ni haporsioni ibana doi ubana saut halongangan nasahat tonga-tonga ni uluna jala bahkan sampai di papulik ibana manang sampai di pabalik mana sian perpungoni ho do ibana di haporsioni ibana jala lalos ido na taida di terpukton di hidan menghonon itu hatta Yesus Kristus dong makatai ibada doho tu hatta Yesus na porsia doho tu anak ni jolmeni na Tuhani jala di sita ida aha alus ni ibana ise do Tuhan asahu haporsiain na ibana do jala takas do di hatta tu hatta Yesus na makatai doho ho jala na ni idam ninna alani ido dihita na penghulungan nohon itu hatta laos tanpa ragu-ragu do ibana laos marsinggang do ibana marsob batu do hatta Yesus jalan laos siap do ibana nagabe sisian itu hatta Yesus dingoluna sigano pari alani ido dihita na penghulungan itu hatta Yesus Kristus tung somali do las ni rohani ibana dinau pajupang ibana doho tu hatai marhiti-hiti haporsian ni ibana di pasahat tu hatta Yesus do sada perubahan di tonga-tonga ning uluna jalan lalos ido na nang susohon ditepukto di tonga-tonga ning ulutta seperti kesonarion naing matutu di hitana punuh holongan itu hatta Yesus lam ria rohatta lam ringgas rohatta laho pajupang doho di bata laho tumangihon hatani di bata marhiti-hiti perminggota marhiti-hiti pamujota tu di bata di tonga-tonga di bagas joro di tuhata alai dia mukadamang doho deinang munutabereng do noeng namasa di tonga-tonga ni huria sangat-sangat minim do tersingut di hari tahun ni ruas ni huria lau mamuji di bata salah satu contoh rupani
molo masa aka tontonan, molo masa aka hiburan di sada-sada luat. Sai maradu do jolma laho tujulu asa tu makas ibana mamereng menonton hiburan ni. Alai molo taberan dono yang di perminggu ta di bagas joron itu hatta molo tepat hari minggu jolma sai maradu tu pudi do. Olo do kadang gudang jolma di pudi di lebu pitu di gerijai alai molo di julu bui tongod do piga makan olo do kosong bangku di julu alai molo di pudi nunga pada ima nuang namasa di tongot na taida di tongon ni huria manang olo do kadang gerijai gabi berak sebelah ulan bangku niak karuasin ina do na gabi marisi alai molo hudulan yak kaama bui di tongon do olo 20 halak. Siani taida di partike sonarion tung masai borak do rohani jolma di lahu pajupang doho debata lahu marsoba memuji debata marhite-hite minggu marhite-hite per mingguan alani do dihitana pun holongan itu hatta takas do di suarahon diturpuk tadi bagasatikyon iya haroron itu hatta Yesus tu pertibion ima nama buan perubahan mabuan reformasi nama paduahon jolma sia dosa dohot sian hamatea alani dihitana penholongan itu hatta na paduahon ima unang murah-murah manguhumi takas taboto jala tapagitu nak diturpuk tadi bagasatikyon namasa tuhalak nama pitungi tung masai murah-murah do halak parise lahu manguhum ibana bahkan dipabali nasida do halak nama pitungi sian tonga-tonga di perguruan jala di hati tekun nasida do ipabuan nama satu ibana horat alani dosa ni opungna dosa ni amanah dosa ni ibana sendiri tung masai murah-murah do halak farise dinalahu manguhum dia kehalak molo manang aka parsahit jana lalas ido sosohoni terpukta tu hita di bagasat tikyon asa unang murah-murah hita lahu manguhumi aka dongatta molo pe masa aka parukilon masa aka parsahiton susah sada halak molo pe masa aka nama seduk molo pe tung masa parsahiton masa tabering nang sitonon di tonga-tonga ni dongata unang murah-murah hita ninalau manguhumi nasida unang murah-murah hita laho pabalihun nasida laho makatidakkon pabuah saluhut nama satu ibana holat alani dosana holat alani pabahenan ni natutuana pabahenan yakopuna na jolo alana indo takas boto otta saluhut nei ima perhatian na pinatupan ni dewata lahu patuduhon huasona lahu patuduhon na gugoonna lahu patuluson sakap ni rohan ni dewata di portibio so na masa diturpukta di bagasatikyon na dihatidakon itu hatta Yesus jalan alas ido alus dari pinasaan itu hatta Yesus tu halak parise nang tu kasisian na ujui pabua dada alani dosa ni namba pitungi dada alani dosa ni opungna dada alani dosa ni amana ubana masa tu ibana songone alai sadadala doina pinati pun di bata lahu patuluson lahu patuduhon sakapna dita portibion alani ido dihita na punolongan itu hatta Yesus Kristus marhite-hite hata itu hatta di bagasatikyon totong ma tapasaha tu ado penede bata naing matuture taro hatta lahu tu mangihon lahu pajupang doho debata marhite-hite ha porsyota ai haroroni tu hatta Yesus tu portibion iman ala mabuan haluaun mabuan perubahan tu hita sian jolma pardosa hian hita alai marhite harorona iman agebe di palua hita sian hadosauta di palua hita sian hamatean gabe dapotan hangula sisaliling nililing na hita di palua di patah hita sian hadosauta sian rat ni sibolis
ima perubahan na pinatupan itu hata Jesus songon tuhalak nama pitungi di palua ibana di leon ibana di patupa perubahan di tonga-tonga ningaluna sian nama pitung sian parsahiton na pinanirpan ibana mulai sian nama nek alai marhite-hite du pajupak ibana tutu hatai kebe malun ibana malua ibana sian parukilon nai so nirunang hita di tiket sebagai sasatikyon naing matutu retaro hatta di lau pajupang doho di bata asa totong di patawa di bata aha penata sakabi di tonga-tonga ni nguluta alani do dihita na puno holongan di Tuhan Yesus Kristus unang murah-murah hita di lahu madabu tuakka dongata nasa mardiha-diha tuakka dongata na mehmet tuakka dongata na mangadu piparsahiton na maseduk edang dokter unang perasaan dokter hita apida ada dokter unang perasaan hakim pita apida hakim alai saluhu nai sakap ni debata laho patuduhon hagugu onna laho patuduhon wasona laho patuluson sakap ni rohani debata di portibion dada ala ni dosana manang dada ala ni dosa depung alai saluhu nai holan sakap ni debata atong dihita na punoholongan ni Tuhan Yesus Kristus tapuji ma debata sian nasa rohata totong mareta rohata laho pajupang doho debata marhite-hite parminggota marhite-hite nareta rohata laho tumangihon hata ni debata amin martangi yang mahita mauliate ma dihole Tuhan didenggan dibasam nongpai untuk kami marhite-hite sian hatami ajari mahamile Tuhan marhiti tordimi asa hutu sihami jala dan tahu rohana mile Tuhan di dalam memuji pasang apoko jala bulahu kami obar tulu roham asima roham mangasahon goranakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin.